Kerala Tiprasa team by chung tini meeting khlai mani unfortunately basic video ni recording to kaham khana rage man liya haipano chung salai ka kaham kok no bum te ta khlai man ba bum te chung Kerala team mo Kerala ho bum te Tiprasa rok no Tiprasa rok ni team no chung te bu than chaka krak khlai sana me man lai nai amro no chung chai tok lai kha amro ni ba chung discussion khlai lai kya kha khlai chung Kerala ho bo jesuk dati khlai man sak asok no tebo kotor ma ke chung group sanami man le ne tebo thanchak lai le man le ne and je Kerala tong le Tiprasa rok bo bus kang phai chung bai karang na ni ba ke chai to na ni ang kha khlayo Tripura People Foundation jesek changman sak Tiprasa kaisa te kaisa no chung chu balai ni chai to bai tong lai ne tini Kerala ho je starting mani borok bo tini fundraise rong ni ba start khlai le kha tini aiste kha ka ma borok kuthum lai tong layo and kabang ma borok rok te isa karungi bo phai le kha so karungi phai man ya golo bo changbom theke kaham khlai man nai kaham khlai man ya abron no chung kaham ke discuss khlai le kha chini takhuk pradeep asol je chini president ni chongja kha Kerala Tiprasa timo bobo jesung mansak bo chai to bene khlai tongo jesung mansak bo Tiprasa rok no tebo group bo tu phai ni ba tebo karungi tong lai ni ba ke chai to win tongo hambai mari bono te bini logyo tabok je phai karung phai ne je volunteers rok je borono bobini leadership bini under je leadership tong ne ro bini logyo samong khlai ne rok borono bole na hambai mari bo ang bas kang phai chung je se khlai man sa khasa no khlai lai ne ni ma chai tok lai nei Kerala to kabangma kotorma area so Kerala kotorma area wo chung all possible ya je physical meeting khlai nani but physical meeting khlai awai phana chung online meeting phana khlai lai ye discussion ma khlai le nei ma hekena chung kurge ma tong lai nei and Kerala wo sik hasal jaga wo je samung khlai lai thini wo jodi ke wo saisung ka jaga kaise area samung khlai tong onge joto ni gana gini tong lai rok bo chai da kurungi tong lai because kaisa ai ngo gari rok mana ni rok kosto ngai thangai mano so amoni bagai kaham kai kurungi tong lai ni bagai always no bkhawai bus ka phainani thung kebo phano sak no saisung nai ta wan sukdi sak no khibijak nai ta wan sukdi chung jese khlaiman sak sa so khlai lai nai chung jese thancha tong man lai sak asukune chung thancha ka tong lai nai so amono mas hawo ta song bus kang phai bedi Tiprasa ngai chung khak lai tong lai kha to chung unglak bus kang phai chung bus kang than cha ga samung khlai lai kang kase chini bagai asno samung klai ngai kaisa ta kaisa no chubai man lai nai so khak lai no buji bai khna hnai jodi Kerala tong lai rok ni o video no tini nugui tong hungai no contact lai ri chung no chini contact number ani contact number kha 80880 28601 te wise sairona 80880 28601 on number no anytime contact claimano anytime WhatsApp message clari ready ang no o message yang twin no Kerala group ni link ro ready nai share clari nai to bongkha group join claimani pore chini o thansa ni mari no one sukdi o thansa ni mari no one sukman ya gulo no phai join clai pedi group phai ahira forwarding messages ba bahai to kham to bai da chalai khama herok sunglai ang na nangnai kaisa ta kaisa na sung disturb khlayang na nangnai sini o group jotong mani o group chung bum dikhe thancha ni mari phonogi man bum dikhe chung chubai tonglai man lainai amra chung ma chai tok lainai aboni ya golo tabok chung dudi nai lekha angke chini fund collection of rock start khlai lekha belena hambai Kerala team rock fund collection start khlai mani bagai je cashier tongnai bo always no transparent tongnai chai tok di chini takogro ton song phai join khlai bebe kha tabok bobo gi Bangalore tong thangmani chau chimi takok kotoi rok phai be kha kabang bor rok amai keno Bangalore Hyderabad Kerala ngeno yang wase gurin tong layo tabong ke yes je jaga phan thani funds raise khlai lai ni no ni chai tok di je financial je cashier tong nai je president tong nai ba clear he tong di je sagrang donate ungo amuni pura clear clay information rezagai tongnai group o publish clay rezak nai publish clay remani ya gulo noro saimanai ki noro ni je funds biango thang ya busuk jorati kharchong ya abrok chung jotono publish clay no punono phunogoi tongnai en kaise borokno emonia je sudu funds ronai rok siming no chuba chumanai amo haiko ya funds riya rok bo jodi group kriwa tongya saisi maya ka to bo riya nongnai Jeffro Jespono Samong Jangdal Nangai Tanga Hanke
bono je fund raise ungjak ni jorawo je fund ungjak tongmani bising tui 20% rok jora tui chubanani chungmana lene fund ni bising tui tabongke sakang one suk di sak no sakang chaitok di bumtike sak no chubai mannai amo sakang chaitok di abo chaitok mani yagulo jodi mansukli angang ke hai tei baki tibara sorok no phai na ro group of phai chuba su sani mano but genuine case ya da abo group ni leaders de tong rok borok discuss khlai lai nei kaham ke khlai lai bum dike o non ni chuba chu bai ge ri manai jono bai ge chuba chu khlai mannai aborok sung jotono chaitok nai nei aborok sung jotono discuss khlai lai imani yagulo nono bo chuba lai ni jotono manai nei so te ke sa ko ngai tabuk chung bui khari phaile mani rok no bo chung baksa bor rok jol jagi tongo bum dekhe rom ya rok ni wan suko angkase kok sairo na clear khlai chung jodi kebo phano kebo rom na mu chung khangkai chung legally kebo no romoi toni ri mania so romoi toni ri mania mani bagai no chung kebo rom na bo thanglak and senior legal rights krai so abro no kaham ko wan suko ta ko song chung bus kango mahai samung no patsaga yasak yawe joto kisu naimani yagolo no chung yasak lainai khulunga taku boksong jodorno norok ngonsugi naidi tabuk je leaders o kok samani abor gonor kaham ke buju narak laidi ulta pala ta wansuk laidi bole kaham ne bagai ba bole hamene bagai kun wansuk nanga chung bum de than changai thanglaiman amro chung wansuk laina nangnai hambai